Timor-Leste rejista kazu dengue hamutuk 153, husi númeru ne'e, na'in ida lakon vida. Tuir dadus husi Ministériu Saúde, liuhusi Diresaun Nasionál Saúde Públika, Departamentu Vijilánsia Epidemiolojia, rejista kazu dengue hahú loron 8 fulan Janeiru, tinan 2022, hamutuk 153. No husi númeru ne'e, na'in ida mak lakon vida. Maioria kazu ne'e deteta husi munisípiu Dili, ho totál kazu 142. Hafoin munisípiu Manatuto ho kazu neen, no ikus liu munisípiu Covalima ho kazu lima. Komparasaun kazu óbitu husi tinan 2021, ho totál 11, husi númeru mate ne'e, kompostu husi Dili na'in ualu, Covalima na'in rua, no Manufahi na'in ida. Husi gráfiku ne'e hatudu, husi fulan Dezembru tinan 2021, kazu komesa aumenta, ho totál 225, maibé iha fulan Janeiru tinan 2021, kompara ho fulan Janeiru tinan ne'e, iha semana primeiru kazu kuaze hanesan. Munisípiu Dili nafatin rejista kazu aas iha primeira semana fulan Janeiru tinan 2022, ho totál kazu 142. Postu Administrativu Dom Aleixo relata kazu aas liu husi postu administrativu hotu, ho totál kazu 46 iha primeira semana fulan Janeiru tinan ne'e, hafoin Postu Administrativu Cristo Rei ho kazu 39, no Na'in Feto ho kazu 27. Munisípiu Dili to'o ohin loron relata ona kazu 142 no óbitu ida. Tuir kalendáriu epidemiolojia tinan 2022, iha primeira semana fulan Janeiru tinan ne'e, munisípiu Dili relata totál kazu 38, no iha semana segundu fulan Janeiru tinan ne'e, relata kazu 104. To'o segunda semana fulan Janeiru tinan ne'e, Postu Administrativu Dom Aleixo relata kazu 46, hafoin Postu Administrativu Cristo Rei ho kazu 39. Distribuisaun kazu dengue tuir klasifikasaun mak dengue fever ho totál kazu 130, dengue hemorrhagic fever ho totál kazu haat, ho dengue shock syndrome ho totál kazu ualu. Relasiona ho kazu dengue ne'e, Ministériu Saúde apela ba populasaun iha Dili laran no mós iha munisípiu sira seluk atu aprezenta an iha fasilidade públiku saúde sira bainhira sente isin-manas ka sente laran-sa'e, liman-ain no sikun moras, hodi bele hetan atendimentu husi profisionál saúde sira. Ministériu Saúde husu ba autoridade munisipál no autoridade lokál sira atu bele orienta komunidade halo limpeza jerál iha suku no bairru laran. Fase tanke bidon ka balde, tau bee semana ida dala ida. Hamoos sasán ka limpeza hanesan roda aat, vazu ai-funan, atu susuk labele tolun no moris iha fatin refere. Efigénia Babu, GMN.